Itamot a Hulyo ti marka ti panagpagayan ti Pilipinas ken Japan kalpasan tinuulpit aggasat dagiti Pilipino iti ima dagiti soldado a Hapones iti may kadwa agubat sa ngalubungan. Amuan ti pagimbagan ti bilateral relationship ti dua a pagilian manipod kini Anjel Kim Pengosro. Tunggal July 23, laglagipon ti Pilipinas ti Philippines-Japan Friendship Day. Amang padayaw iti maysa kadagiti na isang sangayan ng istorya ti panagkapya iti moderno a pakasaritaan ti Asya. Ti panagrambak ket simbolo ti panakaisubli ti diplomatiko a relasyon iti nagbaetan ti Pilipinas ken Japan iti 1956. Ti selebrasyon ket nangrugi iti July 23, 1956. Idi naangay ti reparations agreement iti nagbaetan ti Republika ti Pilipinas ken Japan. Pinagbalin ti katulagan a normal ti diplomatiko a relasyon nasurok sa 10 a tawen kalpasan ti panagpatengga ti may kadwa agubat sa ngalubungan. Kas panang bigbig iti may 50 nga anibersaryo, pinirmaan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti Proclamation No. 854 iti July 23, 2006. Anang ideklara iti petsa ti Philippines-Japan Friendship Day. May palagip a sinakop dagiti Hapon ti Pilipinas iti 1942 aging 1945. Adu ti nagsagaba iti nakaro arigat, panakaidistyero iti komunidad, ken panakapukaw ti biyag. Kalpasan ti normalisasyon ti relasyon, rinugyan ti Japan ti mangipaay kadagiti reparation anang suporta iti panakabangon manen ti ekonomiya ti Pilipinas. Iti mano a dekada, nagbalin ti Japan amay sa kadagiti mapagtalkan a kasosyo ti Pilipinas iti panagduras. Nangipaay pondo para kadagiti infrastruktura, sistema ti transportasyon, proyekto amang kontrol iti layus, pagadalan, ospital, ken programa amang andur iti didigra. Ita, kanayon ang mairaman ti Japan iti ekonomiya ti Pilipinas. Ang nakaawis kadagiti investors, ken kang dunaan amang ipapaay iti official development assistance. Dagiti na isang sangayan a proyekto kas iti expressway, riles, rangtay, airports, ken dagiti sistema iti flood mitigation, ket natungpal babaen iti panagtitinulong ti Pilipinas ken Japan. Iti met lokalidad, indeklara ti sanggunyang panlungsod ti Baguio City ti July 23, kas Filipino-Japanese Friendship Day iti syudad, babaen iti Resolution No. 237 Series of 2010. Inorganisar ti Filipino-Japanese Foundation kadwa ti National Correspondence Club of Baguio, babaen iti suporta dagiti umili a Hapones ti kaunaan at Tomodachi wenno Friendship Day, apaso ti Centennial Charter Day celebrations, iti Baguio Centennial Charter Day iti 2009. Ti aldaw ti panagagayem ti Pilipinas ken Japan ket saan laeng nga anibersaryo iti kalendaryo. Palagip data at ipakasaritaan ket nabilag agubwayan ti panagpagayam iti likodan ti napait a pakasaritaan. Kanayon alaglagipen, pasamakidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.